Enw fi di Manon Parker a dwi'n gweithio fel apprentice cynhyrchiad i BBC Radio Cymru. Dwi'n meddwl gyffredinol, y peth dwi'n mwynhau'n fwyaf ydy jyst bod yn greadigol, so mae gallu rhannu syniadau efo cyfarfodydd a gallu ehangu ar syniadau a datblygu nhw wedi bod yn rili gwyl. Ond dwi'n meddwl fyd yn terma o jyst gwneud rhywbeth, dwi rili wedi bod yn mwynhau golygu sain a dwi'n meddwl jyst snipio . Dwi'n meddwl nath yr adeilad BBC Bangor dathlu ei penblwydd 90 yn ddiweddar, a mwyn dathlu hynna nath ni gael pobl yma i fewn cerddorion i wneud sesiynau piano, a oedd hynna rili cool gallu gweld pobl yma'n perfformio a chwarae piano a gweld sut oedd hynna'n cael ei recordio felly. Swn i'n deud sut i cyfathrebu efo pobl y ffordd mwyaf addas. Dwi'n meddwl mae dod i ddallt pa agwedd sydd angen ddod efo, sut ydych chi'n cyfathrebu efo pobl ar tôn, ar geirfa, mwyn gael syniadau ar draws a neu siŵr bod pawb ar yr un tudalen. Dwi'n meddwl bod hynna wedi bod yn sgil rili bwysig i gallu datblygu a dwi'n rili gwerthfawrogi hynna. Mae o'n wahanol i be o'n i'n ddisgwyl. Dwi'n meddwl dwi wedi cael lot mwy o cyfrifoldeb na o'n i'n ddisgwyl. Dwi'n meddwl bod o'n i ddim yn meddwl fysa syniadau fi gael ei weld efo cyn gymaint o werth, neu bod gweith fi efo cyn gymaint o werth erbyn pwynt yma. Ond mae hynna wedi bod yn rili da i fi a neu fi teimlo fel bod gennau'r gallu a mae hynna'n neu fi isio mynd ymlaen i neu mwy. Dwi'n meddwl mae'n rili bwysig cysidro y llwybr ti isio mynd lawr, a dwi'n meddwl mae'n bwysig fod yn ymwybodol o'r rhyddid mi gei o fewn y swydd, be yn benodol wyt ti eisiau gweithio ar, be wyt ti eisiau datblygu a lle wyt ti eisiau mynd ar ôl, dwi'n meddwl.